Hello, England. Are you ready for us? My name is Mlaka Maliro. And this is Piksy, Chimfana, Tudziwika Ndibama. And this is Ethel Kamwendo, ambuye watikondera. Tukutokoza ambuye chifukwa cha dziko la Malawi. Komanso potipasa zaka 50 tili pa ufulu ozilamulira tokha. Sichi bwana. Sima sewe. And we are coming there to perform live band on 5th July. Kujani wajimemu? At Birmingham Royal Suite. Waziziwa? Ndetupempani kuti mubwere maunyinji wanu. Ambuye akudaliseni pamene mukukonzekera. Malawi nonse muze swanzano. They are coming there live on the 5th July. This is my first time. Karibu kwa mbile. Zika kazo sanglasi. Kombi. Bye. Nyimbo za Malawi.